Zoom zoom. Jackie Car. Arifan Segino music. Davo beat. It's gonna music in fire. Kuli panado, panado. You take the pain away. No panado, panado. Yeah, I love you, you, you. I love you, I love you. Yeah, I love you, you, you. I love you, I love you. You give me love, you give me first class. I miss like air that I'm breathing. Nayo kurona nkabiruga oh baby, nkasigaza kuombeka maka. Eyo kurona nyo nkabireka, nkasigaza kuombeka maka. I feel better, I feel nice, bwemba naiwe, naiwe. I feel better, I feel nice, bwemba naiwe. Namwe wakugenda nsigala kasita wotuka. Nabyo mbakola mbireka. Uli panado, panado, You take the pain away. panado, panado. Yeah, I love you, you, you. I love you, I love you. Yeah, I love you, you, you. I love you, I love you. Abarozi ba Kitara TV, amabara neiraka bamweta MC Badogo nkabulikira omusajja kyakize kubaza microphone hona locally, MC Badogo. Program yaitu bageta tujalike okwegesa nokumanyisa hona locally, tukabagamba likinga, sharinga, subscribinga. Ekiro kyakyala ekintu izire na program yawe enungi muno, tugenda kuba ntubaza mukama waitu Kabalega. Program ene egenda kulibatira tukwenda kuba ntu nibatugambira Kabalega bakamuzara mwaka ki, bakamukwata mwaka ki, kandi akafa mwaka ki. Tugenda kuba ntuteka emitwalo 5 araba tugambire ebigambo ebyo bisate bitugenda kuba tumukagwize ginyumirwe otarugaho gikale onkabulikire. Mukuru wa Sibahoti. Sibiro kurungi. Empako yao. Amoti. Tamoti. Kandi we yawe. Yange bate. Ndahatenye. Webale kuba nobaza orunyoro. Ego nawe wale kurumanya. Hati kya lero nyizire ne mitwalo 5 nyenda ogisingule. Ego. Orasobora gisingula? Ngisingura. Omukama waitu Kabalega okyamumanya kurungi. Kumumanya. Aha. Hati nkwenda obe notugambira akazarwa mwaka ki? Ngwate ngomanya. Togumanya. Gwagondemere. Bakamukwata mwaka ki? Nagote ngumanya. Kandi akafa mwaka ki? Nagote ngumanya. Emitwalo 5 ngene nayo. Gena nayo. Kalera muki abantu bawo nka babiri basatu abokwenda mutima sobole kuba ntweyongera. Ndamukizaho munywani wange. Ratibu. Ratibu. Ndamukizaho munywani wange Ratibu. Nyaramkiaho na munywani wange wewe. Morisi. Kale. Oikale kurungi mugurusi. Kale kale. Mukuru wa Sibota. Kurungi wa Sibota. Emirime kuli batetano. Niwe mpura mpura. Kale soko tugambira amabara bakuru Kitara TV. Amabara ni Nyasinguza Ismail. Asinguza Ismail. Yeah. Iyo singura busingura. Liona. Kyakabyeki. Hati nkwende mitwalo 5 enu ngikulekera anu bokuba nkaguze bikaguzo byange okabigaruka mu mukuru. Orasobora gisingura? Nja kugezaho. Omukama waitu Kabalega akazara mwaka ki? Gwa 52. 52. Kandi kumukwata abera mbanda. Emyaka egyo tinda kudope tingetegeza nambali bamukwatire. Kandi kufa akafa mwaka ki? Nikyo kimwabo kuwaitu. Tugenze kuzarwa ebindi tutabyetegereze, tutabikenge byawo nabazayi batabitugambire byawo. Hatebe nibyo mwina kwikara nimwetegereza nimumanya ebintu byaitu byobuhango obunyoro bwaito ebintu byaitu kikenga mugurusi. Nkyetegereze. Kalera mu abantu banka babiri basatu bana abokura noenda mutima bona abokura noenda mutima. Ndamukiza abazayi bange bona nambali bakali. Nyaramukiwana ababoda bagenzi bange abaroha n'abataro. Nenyo nyenyina mbaramukiza. Kale webale muno. Kale kale kurungi. Kale kale na kale kurungi. Boss wa Sibota. Sibiro kurungi. Webale kola. Ego, nanye mwebale. Naye tulimu tukazana omugaiga kurora omulimo gw'enkola. Ego. Tugambire amabara Akitara TV, rora mu kamera. Amabara gange ni Nyontegeka Morisi. Ntegeka. Webale tutegekera. Ego, ndimu kubategekera. Kirungi ekyo niwe otegekera nankenu stage. Ego. Nkwenda osobole kusingura 500,000 eno. 500,000 egyo njagezaho. Hali. Omukama waitu Kabalega akazarwa mwaka ki? Omwaka ogwo tinkugunyeberemu, tingukenga kurungi. Kandi abera mbanda kumukwata bakamukwata mwaka ki? Nakyo tinkijuka. Hali. Ramukia abantu bawo nka babiri basatu. Nkuramukia omukazi wange Oho. Asaba Jeneta ali mukakibugura aho. N'abaana bange Mutegeki na Ian na Sivan. Bona mbaramukizo. Okale kurungi mukuru. Kale kale nanyi mwebali mwekale kurungi. Awo kitinisa wasiba wote. Nsiba kurungi sebo. Webale kujwara mask. No kuwerinda. Ego waitu. Soko tugambira amabara gaba kurara Kitara TV. Baita Tibenderana Ismail Juma. Tibenderana Ismail Juma. Ismail Juma. Oli mwana Musiramu. Ego. Okuwura otaba bakingwira mu kugenda mukasinza Mukama Ruhanga. Nkuwura kurungi tuna usinga ati. Kirungi eki. Hati omukama waitu Kabalega omumanyi. Ego mukama wange. Kandi ninyi abagurusa abaina tuwegese. Ego. Mukama waitu Kabalega ogwo bakamukwata akazarwa mwaka ki? Ati ntabizi kati nkira kumutendera history kangura. Soko baze omuno History kyanguziroho. Ekyakubuziroho. Kale ramukia abantu bawo kaba abokura no enda mutima kaba satu bana. Basatu bana. Ndamukia kankwatira. Ndamukia bazamu munabakuwoza. Nkuramukiza hamwe abantu bona ababunyoro Kitara. Kandi beyongere muno kwerinda kujwara maski no kunaba mu ngaro. Niko tulwanisa oburwaire buno oliawo tujagenda tutunga obusinge tutandike kukora bona nabataka simwire nabo babasumure. Kale mugurusi. Oikale kurungi. Ego naye kale kurungi n'obusinge. Webale kumpa akaire kubazaho naye. Ego mukama wange. Mukuru wa Sibot. Nyasiba kurungi. Webale kunyirira. Webale kusima. Kasente mukufuna stage yanyu hano. Kasente kakanya. Guno muhanda nigo beta batali mukolera abantu mubagambire basobole kuba nibajja nibabahereza emirimo. Eno bagenda Rukurato Road. Rukurato Road. Kirungi munekyo niwe chairman wano. Nyonkora nka vice chairman hano. Vice chairman. Emirimo nogikiriza kurungi. Tugikiriza. Omukama waitu Kabalego kyamujuka kurungi. Kabalega nkamuhuraho. Hati nyine 500,000 inkondo obe nosingure kiro kya kyalero kino bundo sakuswaza abantu. Nkugiyeta kane ndijo. Akasenda nuka kandimera okinta kusinguro. Kirungi muneke. Kabalega bakamuzara mwaka ki? Kunia kwa mwaka gwa 32. Kandi kumukwata abera mbanda. Kabera mbanda. Mwaka guba mukwatire. Mwaka gwe 62. Kandi enfa ya yakafa mwaka ki? Enfa egenda getegereze kurungi. Kalera mukyabanywanyi bawe abokuhura mutima gwawo osabe na akazina ko mwana wa hana kaina vidi. Nkura mukyaro wange. Kirungi muneke. Kyani ndamukyana aboji wange nkora na stage hano. Bona. Ntasoroire kandi nyongera kusaba akazina. Ka Figo West. Kazina kyako. Bakurura TV tugambira akazina. Akazina. Kasabe ka David King. Aha, kazina kyako. Aka Obusinge. Obusinge tuzinire mukalempu. Kangira. Okangira. Kale kagenda kunyumira obusinge. Amina. Kale kirungi kukala n'obusinge. Amina. Obusinge kintu ky'amaani, buli muntu nagonza obusinge. Obusinge obw'omu mutima ne businga na sente z'omu nsawo. Buraba nogonza obusinge bw'omu mutima, oyinakora kintu kimu. Haroho ebintu ebyoyina kugurukya mu maiso, orole nkatarozire. Oh, ekyokurorwaho omusaija agarukira kererirwe nomukaguzo okambuhaire obaire nkahangu barakugambira oyeberwe ngu agenda kuhika omuka wamanyire ekyarakugamba. Leka kwemaraho obusinge n'ebikaguzo ebyotatunge ansa. Nobaragaruka itumbi, mukingulire atahe munju, mukaguze kiro kibaire kita, oija kurora naswaraswara. Egyo kiboko y'amaani okuyaho tomuhura nataga, baitu nk'omuntu wena omu mutima atandika kwekebera. Oburaba nogonza obusinge, ebintu birole nkatabirozire, bitikemu amarali orole kuno ntamanya norora kuli. Oburaba nogonza obusinge, ebintu birole nkatabirozire, nobitekemu amarali orole kuno ntamanya norora kuli. Mukuru, wasiba oti? Ndo kulungi, mukama wange. Webale kukola. Nikuba tukuyiya. Ate ne street ali tubasangira ali muli bwire bono bageta bati? Hakwebia Road, Kasamba Street. Kwebia Road. Ninya abaikani barwana kuno? Ati turwana iro tukora bukwalika abakozi. Kale tugambira amabara ga bakuru Kitara TV. Amabara agakora sente Jamix Wire. Amatuufu aganzaara bagonza Abudu. Nona tugambira amabara. Nyaga amabara banyita Kyagondizi Julius. Kandi yo boss? Amabara banyita Hebwa Roger. Nkwenda musingule 50,000 bwire buno. Ego mukuru. Munasobora zisingula? Tujja kulengaho. Ebiyafaayo mu kubimanya, Kabaka waitu Kabalega mumumanyi. Ego. Omukama waitu Kabalega. Mumumanyi. Koronge muno muzeyi. Aha. Kabalega akazarwa mwaka kinkutandika nayo. Ebyo bya myaka tindikenga mzee. Gali mazima gatufu. Kandi yo. Ebyo myaka nyonki ali mwana muto. Sente nzigaze. Sente ezo abaruba kusagezaho benye ebyo mwaka. Kalabera mbanda bakamukwata mwaka ki. History ekikuru soma ntayikeyo. Kale muramukiya abachali banyu nka abana basatu Akitara TV aho. Akitara TV. Muramukiya abanywani bawo. Abamakanika. Ababola abatimu makanika. Kale mwikale kurungi. Amina. Mukama akwekulembere. Mugurusu wange wasibawo. Asibiro kurungi. Tugambira amabara gawo abakuru Akitara TV. Amabara gange banyita Nasane Kitwa Isingoma, ndi mwikazi wa Hoima hanu kandi ndi Munyoro Kaswa. Maziremu akasumi kaingi ninyekozesa emirimo yange. Mirimo nkake. Kyokubanza nywemba educationist, omuntu ahagira mune bya masomero. Nyina amasomero gakumaramaraho hano mu Hoima, masomero nkana. Abantu bagambire bagamanye bamanye n'omuntu otuli nawo. Nyinaho Jordan Infants and Primary School, enyuma hano haina Red Cross. Nyinaho Kitara Nasara and Primary School aho Kibingo, nyinaho Geneva Secondary School na iri Kibingo, hamwe na Kitara Institute of Commerce. Niwo turukiza abana bona batukurora. Abana banyakaturukia baingi muno, buli office yone yokakwikamu erimo omwana hakira yarabire mu Kitara Institute rundi mu any of those schools ezimbagambireho. Kirungi ekyo mugurusi hati omukama waitu Kabalega. Mbaire nyenda kaguza katita. Akazarwa mwaka kyo maini nyaba bitusomeza. Omwaka gwa Kabalega yazalirwemu oironga rukire ku chekinga. But to be honest tinkugumanya hakiri nkumanya guyafereiremo 1923. Guyafereirwemu. Kandi oguba mukwatira aberambani. Nago hironga rukire bugaruka mu history ku chekinga. Omanyire bintu twikara nabyo biri habuwara hano. Ebindi byetaga just ku chekinga yuganorora. Kandi kirungi mugurusi waitu. Hati nkainye ninya abantu abatwegese ebintu ebi. Hati mbaine nsabora mukya abantu babugira mutima bura no yenda abo kuramukiya no gambo no muramukize. Hati abantu abokuramukiya bali baingi muno. Ni buramukiya. Yoka nkwenda kuba generalizing. Ningamba ngu abanyakitara bona abantu abali mu Bunyoro Kitara mbaramukize. Nimpondezaho bona abakurora television enu. Nanyo mulikyo mugaso muno kandi kiyamani ha TV yenu nanyo mbaramukize. Nindamukiya abantu bandi bona abagonzo businge ntasoroiro muwomu nanyo nywena mbaramukiza hamu. Oikale kurungi, mugurusi waitu. Kale, nawe ogende kurungi. Mukuru, wasiba oti? Kurungi, mwana waitu. Tugambire amabara g'abakuru Kitara TV. Banyesere Batumbya. Batumbya o? Batumbya Samuel. Hano tukusangire Main Street, bagyeta bati? Koebia Street. Hano niho kole? Niho hano henyini nkolera. Abakasitoma babagambire omulimu gwawo, bagambire na ekyotunda. Ntunda spare parts ze pikipiki, nsuubuza, ntunda kamukamu, ntunda pikipiki nemotoka, nogenda ngikuhereza. Ne sente ina nyingi, nakyo kibaga. Ne sente tenja kuzihakana, Ruhanga wakuzimpa, nakyo kikuru. Kali kirungi muneke. Ati mbaire nyine kaguzo kyange, ningabire emitwalo egi 5. Nkuzenda, kandi ndi kubi nenjara tinkali. Urasobora zisingura? Kandi hatiye kikuru tinkwenda mbuyayi bunkuba. Aye, ne TV tegira buyayi bwona. Hati answer ziri nkati okuprovingira okwansa kufuna answer niyo kyonka nogya nobikolera okuntali. Manager aro buli kimwe. Manager. Kyokagarukamu oba nikihandikibwa. Kinkaguzi. Kale. Omukama waitu Kabalega akazarwa mwaka ki? Omwaka guyaze nankayo, tulete kaguzo kindi ogwo mwaka. Abena Mbanda bakamukwata mwaka ki? Nogwo mwaka gunyebere. Kandi ogu yafereiro? Nagwo gwa eke kaguzo kize, mugende mbaze ite tulibasigaza ati history nyo ntasomye. Kale, atira mu abantu bawo nka basatu bana bakula mutima. Abantu owokubanza ndamukize isenyowo, owakabiri ndamukize the number one music hit and lion figure west owa Bunyoro hano. Bai muzeyi wawe totugambira amabara gawe. Muzeyi wange nzarwa Businsa, aho bamwesere Batumbya Kiza Amoti omurokole. Akusembayo? Akusembayo ntumire Bad Dog. Oikale kurungi. Amin. Mukuru, wasibaho? Kuliko sibeta, mwana waitu. Webale kunyirira. Tuli mu bambi. Tugambire amabara g'abakuru Kitara TV. Amabara ni Nyojime Motor Spares Hoima. Otunda spare? Spares enungi muno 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 muno. Bagambire bakasitoma bawo boona. Nkubaza no kubasiba bakasoma bange baro kumpagira kumala osumya obwona, kandi mbasaba bayira abagero maso no kumpagira. Hati jime mbaire nyine 50,000 inkwenda osingule bwire buno. Yego waitu. Nkwenda gire kano. Hataro gamba kyo baki. Ebikaguzo byange byenkukaguza bora bigarukamo, ningikuhera. Yego bambi. Omukama waitu Kabalega akazarwa mwaka ki? Mwaka gunyebere. Kandi oguba mukwatira abera Mbanda? Nagwo tingumanyire. Kalera mukiya abantu banka babiri basatu, osabe nakazina ko mwana wano akaina video wokira kunyume no gambo. Nakuza kusoma wange bona. Bona bampagira tasoroire. Yego bambi. Oikale kurungi. Mukuru, wasiba oti? Kurungi, mzeyi. Embere kuli bateta? Mpora mpora, mzeyi. Tugambire amabara g'abakuru Kitara. Amabara gange ni nyowe Hilary Amoni, amanyire nka Struggle. Struggle, okora mulimo? Nyowe nkola isoke ly'abakazi n'ery'abasajja na buli kimu kyona ekyekwetaagisa, nika emirimu yetu nk'okagimanya abasigazi. Ene saloni bagyeta batali? Saloni bagyeta Selective Unisex Salon. Webale kuba nokora oli musigazi. Ego, muzeeyi. Hati omukama waitu Kabalega okumumanya kurungi? Kabalega nkumumanya kurungi, muzeeyi. Kandi ninye abaana abasomere abatumanyire ngu mukasoma. Kyetegereza. Hati mbaire nyendo ngambire Kabalega omwaka oguyazalirwe. Kabalega. Nkuwa 50,000 bwire buno. Omwaka leero, muzeeyi, history egyo angaza mu history. 1000 oba lunyeberwemu, muzeeyi. Kandi omwaka gwabeera Mbanda bamukwatiireho? Ogwabeera Mbanda kaba 1960. Kale ramukya abanywani bawe nkabana. Amaraira kusoma, muzeeyi, ate emirimu ekatusweka obwongo. Ramukya abanywani bawe nkabana sobole kuba ntweyongera abokora noenda mutima. Ndamukiza oba kasitoma bange abali omunda muno abampagira bampa akasente. Nyaramukyaho n'abakozi bange abokakorora hano hoona. Nyaramukyaho naise nyowe na nyina nyowe abanteire omu nsi. Hati mbai nyenda nkweyo n'akazina kamu konka kaina video akokuhura noyenda kakunyumira TV yawe. Akazina ojja kumpa "I'm Coming Home". Ako omwana wa hano. Omwana wa hano. Akaina video. Samwa Samwa by Figo West. Tusampolingemu. Samwa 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 Samwa. Kangira. Peace and fire, Money Boy music, sounds of Figo West. Master skills. Bukeireke kya leero nyaimuka, amaiso nyaganaba, nyateza amajo nyasaba. Oh, Mukama nakya leero nkukikukwasa, ompereze ekyokulya, amirimo yenkora. Empali n'esaati nyabijwara. Oh, neighbor yandora, neighbor, mama, neighbor yanyeta, anyumize. Oh, otabaire kababalize. Yeah. Ngotarwaire akwekozesa akutoze ibara abandi yapfire. Wo, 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 hey. Orugambo rukabalemesa n'ebyokora. Samwa samwa akabalemesa n'ebyokora. Abanyoro nitwetomera, abanyoro nitwesamba, abwaki nitwetomera. Wo, oh, oh, oh. Hey. Omuraro wa bodo wenyanya tubaharana. Hey. N'omukaikuru ataina kantu tumuharana. Abandi baire nitweyenda, abandi baire nitwegondeza, abandi baire nitweyamba, aina nayamba ataina. Umbihura mu bikubo ng'orunyoro tirutunda. Shambada kankugambire nabo bigambira bakusekerera. Mubaddo mulindoma, oli ngundu y'endoma, habwokuba okwejuma, okwegarura enyuma. Orugambo olwo lukabalemesa n'ebyokora. Samwa samwa ogwo akabalemesa n'ebyokora. Abanyoro nitwetomera, abanyoro nitwesamba, abwaki nitwetomera. Wo, oh, oh, oh. Wasiba Nsibire kurungi mzee. Embere kuli bateta meni anyala. Embere kuli bateta kurungi baitu sente byabuziremu katoito aho baitu tujakora. Hatugambire mu mabara g'abakuru Kitara TV. Mabara gange bakunyeta Muhirwe Vale. Muhirwe Vale. Ohebwa buhebo. Nyompe babuhebo. Nakyo kirungi ha side yao. Bakana byoroheza. Ati mbaire nekaguzo kyange kyenkwenda kukaguza. Kandi ninkuhere emitwalo 5 bokubo osoboire kigaruka muno singure emitwalo 5. Urasobora singure? Nkusobora. Omukama waitu Kabalega bakamuzara mwaka ki? Nyamazi mageni bamuzara kabanta kazairwe batu ntabisoma kwanta gya somero. Kalira muki abanywani bawe nka babiri basata Kitara TV ya abakurora. Ndamukiza omunywani wange Francis, naramukyaho Joel, naramukyaho Bad Dog, naramukyaho Sam, Mafunjo, Muhereza. Nalyo ibara. Nalyo ibara. Ebyange ni byebyo bashari bange. Mukuru wa Sibaota. Sibiro konge Sibirota. We bali kunyirira. Mwana ndo nkunyeto kondora. Tugambira amabara g'abakuru Kitara TV. Amabara gange ni nyatugoza good friend niyo wa pikipiki. Generators byoma byo bicholi byona n'abakasoma bange bona mukubarwa bona baroho. Hatinyizire ne mitwale 5 ni nyendo gisingule kyale. Tingambire toina kyonka nkondo singule TV yetu niye kuzikuhereza. TV nkuba nkaguize kikaguzo kyangu kakingarukamu. Olwo bugabe kinkaguza. Mukama waitu Kabalego kumumanya. Mumanyire kurungi. Akazarwa mwaka. Onsingire. Kalera muki abanywani banka babiri basatu osabe na akazina ku mwana wange. Okay, bene baitu banywani bange bakasitoma bange nyona mbaramukize. Abakasitoma bampagira mu spares omukanika mwebali muno. So nkubasaba muongere muno no kuleta abakasitoma abandi tuli bamakanika abarungi abakora mirimo yona kurungi. Okay. Ene mene niyo beta bati. Kwebya road. Kale kurungi. Okay, bye. Mukuru wa Sibaota. Kurungi. Tugambira amabara g'abakuru Kitara. Amabara gange banyita niga. Niga. Niga amabara gawe. N'abakasitoma ba nigo bamanyire. Nigo bamanyire nsale enjorano mu rubuga rwawe Imana. Hatano kora mulimo ki? Nsalira enjorano. Enjora? Hati mbaye nyenda kuhe emitwalo 5 singule emitwalo 5 eno nkaguze bikaguzo byange bibiri. Omukama wetu Kabalego mumanyire. Mumanyire. Akazarwa mwaka. Mwaka gwati ngumanyire. Kandi abeera mbando guba mukwatiro. Tingumanya. Kandi ogu yafeereyo? Tingumanya gwa. Kale ramukiya bakasitoma ba banywani bawe nka babiri basatu tusobole kuba ntugenda. Namukiza muzee unkora nawe hali. Obeeta owa? Bamweta Robert. Tunura mu kamera. Kandi ondi? Yabanyara mukyala gundi. Rora mu kamera. Kale sabona akazina k'omwana wanu akohura noyenda kaina video. Sabira akazina ki ka Figo West ako. Bakasabire ira toina akandi? Ka nkoma inenda. Kale kale. Tukaina musango tukachweka hanjege manigambo kama zikachweka chweka tukachweka hanjege twena bamwikirize twena tukachweka hanjege manigambo kama zikachweka chweka tukachweka hanjege sanagaba ikalire asigiri era homuro ndege imuka n'amakara agamba gaturukire mu sefuliya toga mumuro abakwikiriza kujunwa abakibasaga amaina abandi tibagagira enkumi bakabateraza batanamatama bangi abatweyegombaga kale bangi abatwesambaga bali bangi abakujahambaga mu bangi abakujogaga oina bangi abakwesambaga bangi bakujahambaga utatina kasikiri kakoge kimanyire nti wando kyakusingura. God you say yes and no, I say no. God you say yes and no, I say no. Tukaina musango tukachweka hanjege manigambo kama zikachweka chweka tukachweka hanjege twena bamwikirize twena tukachweka hanjege manigambo kama zikachweka chweka. Abalozi ba Kitara TV program yaitu niko mwikaire ne mugihondera tubagambirege tugenda kuba ntugaba emitwaro 5 basobole kuba nibatugambira omukama waitu omwaka oguyazaliriweho akazarwa omwaka gwa 1853 nigwo omwaka yazaliriweho okwezi kwa 6 ebiro okwezi 18 omwaka gubamukwatire bakamukwata omwaka gwa 1899 okwezi kwa 4 akafa omwaka gwa 1923 okwezi kwa 4 ebiro by'okwezi 6 nigwo mwaka yafereiro omukama waitu kabalega tukabagamba okwegesa no kumanyisa hona locally ikara no sharinga no likinga no subscribinga nkabagamba designer wange bamweta Sam Trigger. Hamuhanda gwa Butiaba Road hamuna Kalidezi hamuhanda gwa amuzigiti aho mwikale kurungi mwikale ni mutuhonderaho na ali mukali. Big up. Bunyoro Kitara tukugonza nyina itwe. Bunyoro ni bunuga. Runyoro rulimi rwange. Bunyoro ni uduruga. We are proud of that. Runyoro rulimi rwaitu. We are proud of that. Singa singa kabumba hangiriza hanyamyaro mugagwa kwane. Bunyoro ni wanduga. I'm proud of that. Uraira kurama bunyoro tindi kulya moru kweniwe mama wange. Bunyoro ni wanduga. I'm proud of that. Bunyoro ihanga lyange Kitara. My motherland. Runyoro rulimi rwange rumbasa. Motate nyotebwa. Bunyoro ihanga lyaitu Kitara. Wona byerutebwa. Runyoro rulimi rwaitu rukubaza. Yapuli. Bunyoro ihanga lyange Kitara. Ankokala motebwa. Runyoro rulimi rwange rumbasa. My motherland. Bunyoro ni hunduka. I'm proud of that. Runyoro rulimi rwange. I'm proud of that. Bunyoro ni hunduruka. We are proud of that. Runyoro rulimi rwaitu. We are proud of that. Kitara TV kwegesa kumanyisa.